Wel, fi cadeirydd Cwr Cwmann. Ar hyn o bryd, ni'n yr Eisteddfod Genedlaethol. A ni'n mynd i ddyddannu'r coed sydd fan hyn. Dwi'n dannu llawer can am bwyty just dros hanner awr. Mae gobeithio bydd pawb yn ein clywed ni. Oedd ni'n credu bod ni bach ymhell o'r man le mae'r coed yn bwyta bwyd.
Diolch i chi am eich cymeradwyaeth. Reit, Rob Phillips, ble mae Cwman yn mynd I ganu nesaf? Dyn ni nawr yn mynd I ganu gyda stondin yr undodiad. Mae'n gwasanaeth ymlaen I gofio Jacob Davies. Dyn ni'n mynd draw I ganu cwbl munud gyda'r gynulleidfa.